kaisa program khaga, chini Central Committee ni YTF ni Secretary hai hai chini takhuk Aichuk Debbarma no bo, bono bo belai belai kheno hambai. Tai oro chini Primary Committee ni Advisor President chini oro borom gwnang Pradip Debbarma no bo, bono bo. Borom gwnang Sinacharan Debbarma no bwskango bosongo borom gwnang bagwi khabai khubani bosongo. Oboni yagulo Borom Debbarma no bwskango bosongo borom gwnang bagwi khabai khubani bosongo. Oboni yagulo Primary Committee ni Executive Chairman borom gwnang Pradip Debbarma o amchaini bono bo haino. Oboni yagulo khabai khubani bosongo. Oboni yagulo YTF General Secretary. Oboni yagulo Oboni yagulo TWF Mangalpur Block Committee ni Secretary, Mangalpur Block Committee ni Vice President, borom gwnang Samal Debbarma no. Oboni yagulo bo sumano Mangalpur Block Committee ni Secretary, borom gwnang Samal Debbarma no. Oboni yagulo bo sumano Mangalpur Block Committee ni Secretary, borom gwnang Bikash Debbarma no. Chwng Khamtingo kaisa kuthum laikha. O kuthummani yagulo khoroksa khoroksu, "Nongni aro ba tini aswk borok bangya ble?" hinwi sao. Hwnkhe borok bangya hwnkhe chini bororokni bwkharokbo udru mudru wngwi bui bai kisa hai sajak kha hwnkhe no bwkharok bai turugo. Tini bo da hai saimanya, ma kotorma borok wngya hwnkhe ba bwkha bai phano tongo. Miya o ang o borokno kerang kothoma kaisa sai khwna rwna, abono sawaya khe kisa sapi rwnai ang. Khoroksa raja juddo khlaina nangkha, tei kaisa raja bai juddo chenwi thangkha. Aswk hwnwi chenkha, bini rajbari, rajbari sirinani, ayang phasing thangnani, tai buma manliya, uansugwi manliya, kharnani nangkha. Bolong bising kuthuktwi kharmang, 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 bini je rajani je kanmani, chumani joto kwraiwi thangbaikha. Thangmang, thangmang, kaisa nogo thangwi kasawi rikha. O nok hwnkhe khoroksa bwrwi randini nok. Bini chwrai chikonsa khe tongo, nogo chamung nungmung bo kwrwi. Hai phano bo o borokno nukha hwnkhe raja le hin sai manya, bini to kanmung chumung kwrwi kha, sago ri kwrwi kha, hai khe ma kharkha hwnkhe ba kanmani simi tong sio. O jorao jesa borok phano nogo phaikha hwnkhe bo bono mwtai hahai khlai nugo. Siniya phano bono sotru hwnwi, ari hwnwi uansukya borok. O randijwk bono hwnkha, "Tongdi nwng orono, boroni phaikha nwng, belai nono kharsu susungkha, tongdi," hwnwi bono jaga rwkha, nogo tongdi hinwi sakha. Ulo randijwkni nogo le tai tamo tongnai ba? Mungsa kwrwi, bwsa chikonsa tongo, bisi 2 bisi 3. Khichuri songwi chanani bagwi o bwrwima khe to randijwk raja no khe uansugo, tei kung borok haino hao achuk rikha, khamplai rwi achuk rikha, bini bwsa chikonsano bo achuk rikha. Achuk rimani yagulo chanwi no chanani hinlaikha, khichuri kwchang hwnkhe to kutung tongkha. Chanani hwnwi yak sorokha hwnkhe no yak tungmani yak khamwi no hakhe buprai tongkha. Hwnkhe no randijwk sakha, Aha, baba, nwng ba tamo wngwi aswk siya, chwrai hinkha chwrai, khichuri kwcharo ba nwng yak soraui yak thukrwna nai tongkha ba? Nwng sai de man, o raja, bo bahai khe chenkha sai de man? O raja chenmani hinkha khe bo jephuru juddo khlaio, bwskangni simi bo puilani simi ma pheui thangwi juddo khlaiya. Waisa baino arirokni kwcharo sogwi se bo juddo khlaina naio hwnkhe ba arirok bono chor saguriwi bo juddo mechenwi ma kharkha ta. Aboni bagwino nwng khichuri chana hwnkhe gana gana ni simi puila chadi abo kwchangwi tongkha. Abono chaui paikha hwnkhe se tei kutung tongmani abo kwchangwi thangnai, turuk turuk khlai. Aphuru khe nwng chaui mannai. Hing saphuru se randijwk khe saimaya abo raja, je raja chenwi thangmani, o raja khwnaui tongo. Randijwk bai hai sajak kha hwnkhe raja uansuk mano, "Ao, o kok bo kubui nung le, ang juddo khlaimani to, baisingni simi juddo khlaiyaui, waisa baino arirokni bisingo thangwi se ang juddo khlaikha hwnkhe ba chenwi no ma kharkha ta." Ang sana nangma kaisa, borok bangya aboya. Borok bangya bai ang kha thwiya. Tabuk norok phaikha. Teibo phainai. Chwngno khwnai tongnairok borok nai tongo, hakchalo baksa khe tongo, hakchalo nai tongnairok. Bongni aro borok busuk bang. Norok jotono saimano twi phuta kaisa, phuta kaisa khlai se somudro wngo. Omo twino chwng tini kisa khlainai, khwna kisa khlainai. Chwng ostittoni bagwi se samung tang tongo. Jephuru chini bororok saimannai, bwkha kwrak khlai tongo. O ma tini je borok tongnairok chwng jotono bwkha kwrak khlaiwi dophano mwthangnani bagwi, dophani bagwi samung tango, kutulya khlai tongo. Chwng dophani bagwi kok sai tongo. Ophuru o jorao bebak bororok hakchalo tongwi naisuk tongnairok borok bo ma phaibainai. Debbarmano. Tei oro chwngbai manjak phaijak chini party ni leader Mwchang Rangchak Kwthang. Tei agini EM kwcham borom gwnang Chandrodoi Rupini. Kwbangma chini joto leaders rok, bukhuk songrok, jara Bwrwi Mothani leaders, chairman, member, amchaini joto takhuk tei bukhuk songrokno hambai yaphari. Ang kwbang kok saglak, kok sanani a jora bo twrwk twrwk thangwi tongkha se. Tintani simi program wngnai hinwi khwnaui motamuti ready hai. Ulo sahorjak kha, kisisa logi phai. Late sinai kha ba late khai. Tarpore late late borom gwnang EM education bo kano lai se phai khai. Ang khai last last phai. Omo borok rokni kok bangya kwbang, borok jora phainai, borok jora abo phaiya bo. Election time khe borok bango. 19 bochor politics ang nukha, borokno ichha khe bo tikhlai maya, ta phaidi hinwi bo phainai tongwi maya. Jora o bono phaio, jora bono phaiya wngkha nang. Tobe Tipra Mothani bagwi Tripura gwnangwino chorcha wngwi tongo. Tipra Mothano ekmatro party, Bubagrani leadership no ekmatro leadership, je leadership chwngno yok samari mannai. Ang bo dol khlaikha. Dol khlaikha, chirikhokha, sakha, songbidhan porikha, onek kichu khlainai khe. Kintu borokno jodi ek jaga tubuwi o phanno kaisa jaga chwng proyog khlaiya hwnkhe dophani mungsa samungo abo nangya. It is so good. Right time o tini Bijoy Kumar Rangkhol ba nukha, chini Da Chitto pha nukha, ang pha nukha. All our leaders, we have realized this is the time probably thansa khlai movement khlaina sara chini thani kuno tei bikolpo lama kwrwi khe. Ebong tinibo jara saichung kwnwi press briefing khlai YouTube o simi boktita rwui andolon khlai tongnai takhuk tei bukhuk songno ang ma sao. 19 bochor ang lai phaikha, a lama kwchamo norokno himrina muchungya. Please come. Thansa no ekmatro lama, tini thansa khlaiwi chwng tamo achievement wngkha, mo thansani power tamo? Je BJP Tripura rajyo o CPM rokno 35-25 bochorni CPM no dhulisat khe rwkha. Party office phaimani loge loge bulldozer bai BJP rok CPM ni party office bokhokno chengwi rwkha. Ekta CPM ni michil meeting khlaimani ase. Jodi CPM ni neta rok mic thepai Ranir Bazar ba Champok Nogor boktita rwkhai, neta kwthang kiphilwi de thangno, abo porjonto CPM hai party ni sondeho wngkha. Eto ekta shoktishali BJP, ekdike Narendra Modi, onnodike Tripura bishal khomotasali BJP ni sorkar, abono bataiwi na tongo chini thani kaman, na tongo chini thani kuno balo silai, eto sobja gwnang BJP ni birudde ADC election batairima bono pogwi ta thangdi. Bubagra hai borok porjonto Mohanpuro kasugwi sara Tripura prayer ma khailaikha. Dasen tilai gana gini borok ma nongkhorlaikha. Chwng hai leader rok DIG, IG no phone rok ekhon phone ma khlaikha, Bubagra ma banchi rwnai hai se. Bubagra porjonto BJP ni akromon ni yak theke yokya, abono nukha. Takar jorao jekhane Bubagra bwchana thango, Bubagra meeting khaina thangma porjonto lok rasugwi lamao berawi kasujak hai. Ar chini kok to ta sadi. Ang Animesh Debbarma jotodin meeting khaina thangkha, আমরা তোমাদের ভুলবো না, বাংলার স্বাধীনতা আনলো, jara gan muitu wngwi thango ang. Karon khwna horo ayang o joma wnglai tongkha bo, thangkhai no kwphajaknai hai se. Kwphajaknai sab muchung bai se. Sat atta gari ready khlailai, flag bisingo raidang hai bwkhak phai tongo. Bui hai sumaro porjonto chwng thor wngkha hai se. Phada phaikha ani hai se. Eibhabe boktobbo rwlai campaign khlaiwi chwng 28 ta asonni 18 ta certificate manwi chwng wngkha, norok 18 ta jidikha. Teibo seat jidi mani chwng. Bijoy Rangkhol no fail khlaikha. Sindhu Kanya Jamatia no fail khlaikha. Horendra Reang duita bakso se ma khulokliya hai se. Bini somosto counting agent no suchi bai, kolom bai, sumang, sumang, bumang, jotono kari rohor de khaikha. Eibhabe juddho khlaiwi tini Tipra Motha 18 ta seat tinei tobo chwng Khumulwng dokhol khlaigra khaikha. Mo thansani no jor hai. Eka kuno bektini pokkhe omo sombhob. Bubagra hai borok ADC election age kirijakha bo hai se. Ma kapkha bo Jogaibari je wngkha phuru dukho nangjagwi. Tiprasarok tini khorang tisaya, khorang yachakya, thansa ya no nugwi kabwi bo ma saka rwrang tabuk muitu tongo. Je mere aankhon mein aansu, kapkha mane kamjuri nahi hai, abo ani kamjuri, ang durbol ya. Kintu ani dophano ang phiyoknani muchungma bagwi se tini rajniti khai borokno ma kobogo. Ang dophano ang thansa wngna nukya. Thokokjaknani bagwi dukho wngjagwi, karon nono ang kok rwkha nwng ani yar. Dui din pore nono khakla lathi di bo thum baglai thangjakhai je kuno borok dukho wngo. Bini bagwi takhukrok thansa o chwng thokoknani bagwi thansa wngya. Tini TSP kok rwkha Bubagra bai thansa wngnani. TSP tongno tini bai. Tini INPT kok rwkha, tini INPT misil no phaikha. NCT khlaikha, misil rwkha se. Tamni bagwi only chini naharmung, chini dopha yoksama manna nangnai. Chwng nugo, norok chwngno escort twi pathokma nugo, onek borok kha tongthokna, bwkhao phan manna. Kintu mo escort o bo nok nai nai age, age piche yamrokni escort tong. BJP ni sorkar khaksa escort tlangwi thangnai. Kok ya lamya, bosai ya khai. Bo naiya, bo naiya Tiprasarok phan gwnang tong. Tiprasarok oro somman twi odhikar twiwi bon borokno sason khai tong abo naiya. আমি বিজেপির বিরুদ্ধেই বলছি না, বিজেপির কমজোরি, ang durbol ya, kintu ani dophano ang phiyoknani muchungma bagwi se tini rajniti khai borokno ma bobogo. Ang dophano ang thansa wngna nukya, thokokjaknani bagwi dukho wngjagwi, karon nono ang kok rwkha nwng ani yar, 2 din pore nono khakla lathi di bo thum babai thangjakhai, je kuno borok dukho wngbai. Bini bagwi takhuk thansa o chwng thokoknani bagwi thansa wngya. Tini TSP kok rwkha bubagra bai thansa wngnani. TSP tongno tini bai. Tini INPT kok rwkha, tini INPT misil no phaikha. NCT khlaikha, misil rwkha se. Tamni bagwi only chini naharmung, chini dopha yoksama manna nangnai. Chwng nugo, norok chwngno escort twi pathokma nugo, onek borok kha tongthokna, bwkhao phan manna. Kintu mo escort o bo nok nai nai age, age piche yamrokni escort tong. BJP ni sorkar khaksa escort tlangwi thangnai. Kok ya lamya, bosai ya khai. Bo naiya, bo naiya Tiprasarok phan gwnang tong. Tiprasarok oro somman twi odhikar twiwi bon borokno sason khai tong abo naiya. আমি বিজেপির বিরুদ্ধেই বলছি না, বিজেপির কাজকর্মের বিরুদ্ধে সমালোচনা করছি। কেউ যদি ভাবেন অনিমেষ বাবু বিজেপির সমালোচনা করছেন, বিজেপির সমালোচনা করছি না, বিজেপির কাজকর্মের সমালোচনা করছি। Oro executive member rok, Minister of State ni soman, double escort manna nango, house guard tongna nango, uthok tlangma khaise. Abo tamni ingit ba? Nwng ekta montri no se somman diyani jonogon bagwi tam somman no? Je borok rok kok rwkha, miss call rwkhe se chakri mannani kok. Koita borok miss call rwwi chakri mankha dosalo? Koijon borok tini Tripura rajyo o kormosongsthan khaikha hinwi khe borok sao, 23,000, 24,000 borokno kormosongsthan khaikha, phano khlaijakha ba? Kwbangma prosnoni jobab chwng tini manya. Kintu chini naharmung dakhugo 2023 o Tripura rajyo khomota phainani, that is not our dream. Be very clear. 2023, 2026, 2028, omo chini mul lokho ya. Election ni chwng ma batainai. Ebong chwng ma jini.